Awan siya sino man nga agbibiyag para ti paginalaeng. Awan siya sino man nga matay para ti paginalaeng. Amin tayo adda pagrebengan na iti tunggal maysa. Amin tayo ket tinipon ti Diyos kakaysana. Panagayat ken panagserbi iti tunggal maysa. Isut mangisaknap na imbag adamag ti panakaisalakan. Amin tayo adda pagrebengan nati tunggal maysa. Amin tayo ket tinipon ti Diyos kakaysana. Kaysa amin pagilyan mangikanta. Naindaklan nga ayat ti Apo kadatayo nga anak na. Amin tayo adda pagrebengan na iti tunggal maysa. Amin tayo ket tinipon ti Diyos kakaysana. Amin tayo ket tinipon ti Diyos